Ya, Bapak, silakan, Bapak. Ini Kenalkan. Kenalkan nama saya Marsiwi Ya. dari Waringin. Umur berapa? Umur 34. 34. Yang sakit siapa? Saya Sakit apa sama? sakit batuk sama pinggang. Batuk sama Pinggang. pinggang. Pernah dicekkan atau dikontrolkan? Enggak. Enggak. Keluhannya apa saja? Keluhannya ini sakit. Apa? Kalau jalan ini sakit terus, Pak. Mm-mm. Pinggang. Pinggangnya. Iya. Batuk tak berhenti. Batuk tak berhenti. Iya. Iya. Ada dahannya enggak? Iya, di sini. Di tenggorokan ini? Iya. Iya. Suka cabai? Suka. Suka. Berapa kalau makan, kalau nyambel itu? 1, 2. 1, 2. Iya. Tapi tiap makan? Iya. Tiap makan. Tiap hari? Enggak. Sehari 2. Loh lah, iya. Tiap hari kan makan itu. Itu enggak boleh ya. Iya. Soalnya lambungnya enggak enak. Kalau diteruskan, lambung enggak enak bisa ke jantung. Maka dada sebelah kiri kadang enggak enak. Iya. Napasnya kadang tersengal. Mudah pusing enggak? Udah pusing. Mudah pusing. Itu Iya. namanya gas lambung. Asam lambung naik, gasnya ke jantung, ke paru, terus ke kepala. Makanya diberhentikan gitu ya. Iya. Suka makan tahu tempe tak? Suka, Pak. Umbi-umbian? Iya. Suka. Iya. Diberhentikan ya. Bukan berarti berhenti seumur hidup, enggak. Berhentinya itu ada waktu jedahnya, ada tenggang waktunya. Minimal 1 bulan tanpa tahu tempe, tanpa cabai, tanpa ikan laut. Oh. Suka ikan laut? Suka, Pak. Suka. Kalau sampean semua suka, ya enggak suka apa sampean? Hah? Suka terus, Pak. Suka terus. Iya. Ya, gak uman aku nek sampean tekno. Ya. Iya. Nanti gini biar cepat sehat, sama nanti makan dengan beras sehat cap seriti. Pernah dengar enggak sampean? Iya, dengar. Mic-nya didekatkan. Iya, dengar, Pak. Dengar ya? Iya. Beras sehat cap seriti itu kandungannya B2, B6, B12, mineral, vitamin, bla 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 dan seterusnya. Itu akan memperlancar pencernaan BAB karena di situ banyak seratnya. Yang kedua untuk kesehatan jantung. Yang ketiga untuk mereduksi, menarik kolesterol itu dibuang melalui urin, melalui BAB maupun melalui keringat. Iya. Nah itu. Cara masaknya bagaimana beras sehat itu? Direndam dulu minimal 1 jam. Setelah itu airnya dibanding dengan masak biasanya, airnya ditambahi lagi. Boleh 2 kali atau 1,5 kali dari biasanya. Karena beras ini banyak menyerap air dan enak rasanya. Tidak sama dengan beras merah. Beras sehat ini dibuat proses alami dengan tetap menjaga kualitas vitamin dan mineral serta karbohidrat di dalamnya sehingga dimungkinkan bisa menambah kemajuan kesehatan si konsumsi itu. Iya. Ya. Iya. Sebelum makan nasi minum Propitu. Ini 1 tetes sebelum makan pagi, siang 1 tetes, sore 1 tetes. Setelah makan baru minum teh mama ini. Iya. Insya Allah apa yang saya keluhkan akan sehat, akan hilang penyakitnya. Ada pertanyaan? Enggak ada, Pak. Ada ya? Tadi untuk penggunaan teh mama dan sebagainya bisa nanti sesuai petunjuk itu ya. Ya, terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.